Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de Beth Friend, King No Puede Hacer Nada Basados en el libro. En el camino de regreso a la empresa, miré en secreto la gran espalda de King y lo admiré porque era deslumbrante, generoso y fuerte. Cada vez que estoy cerca de King, siempre puedo encontrar paz en mi corazón, porque sé que puedo confiar en él con tranquilidad y ganarme su cuidadosa protección y respeto. Pensando en esto, no puedo evitar mirar y observar sus pies. Detrás de la sonrisa en mi rostro había una tristeza incontrolable. Es hermoso, pero sé que esta persona al final no es mía. Punto de vista de King. Nong Uea, la persona que acababa de entrar al departamento, llamó a Ue en voz baja. Estaba modificando el código de la página web y giré la cabeza para seguir el sonido. No pude evitar apretar el ratón con fuerza. Las venas en el dorso de mi mano aparecieron y vi al nuevo gerente. La figura alta miró directamente a UE de arriba abajo con una cara repugnante. Como UE estaba sentado de espaldas a mí, no puedo ver su expresión en este momento, pero no creo que su estado de ánimo sea mucho mejor que el mío. La cercanía entre ellos hizo que mi buen humor desapareciera instantáneamente, y tuve el impulso de correr y golpear al gerente en la cara. Desde el primer día que entré en la sala del departamento lo encontré muy molesto, pero el problema era que el señor Grid era mi supervisor directo. Si corro descuidado e imprudentemente, al final el desafortunado solo será wea. Frente al nuevo gerente, tuve que poner una cara amistosa y sacudirme por completo mi insatisfacción, pero si me provoca una y otra vez, no sé si podré soportarlo de nuevo. Afortunadamente, Hei también notó la situación e inmediatamente fingió tener algunos negocios para preguntarle al nuevo gerente, por lo que el nuevo gerente tuvo que caminar para hablar con Hei. Respiré hondo y reprimí mi insatisfacción y continué trabajando, pero aún no podía quitarme la irritación de mi corazón. Solo ser ambiguo con Uea fue suficiente para darme dolor de cabeza y otro bastardo vino a tomar mi lugar. Tan pronto como vi sus ojos, supe que él quería Uea. Solo el pensamiento de esta persona estaba en mi mente, solo quería darle un puñetazo en la cara por sus sucios pensamientos sobre Wea, aunque Wea no se atreve a negarse demasiado claramente. Y no puedo decir nada después de todo, solo soy su amigo. Solía disfrutar de esta relación sin fronteras, pero ahora todo lo que puedo decir es que lo odio. ¿Te vas a tu casa? Hei preguntó cuando el reloj de la pared marcaba las cinco y media. Después de escuchar la suave respuesta de Uea, escuché el sonido de apagar la computadora y también apagué la computadora. Ahora ya no me preocupa que viva solo. Tenía que asegurarme de que el hombre parado en las sombras no pudiera encontrar una oportunidad para acosar a Uea. Hey, conduzcan con cuidado, chicos. Nos vemos mañana. Hey nos saludó con la mano y pasó por debajo del edificio para tomar el auto del otro lado mientras Uea y yo nos dirigíamos al estacionamiento. Aceleré el paso y me acerqué a la persona que era más pequeña que yo y le pregunté en voz alta, ¿qué quieres comer hoy? ¿Te gustaría volver al departamento y comer ahí? Preguntó con voz cansada. King, bueno, compremos en el mercado nocturno cerca de mi departamento. Tan pronto como vi su rostro cansado sentí que era muy lamentable. En estos días el trabajo de diseño gráfico es muy pesado, ya que básicamente solo quedan dos diseñadores gráficos con los que trabajar. Como una sanguijuela, la existencia de tal persona solo agotará la compañía algún día. Pero no me importa, no es mi propia compañía. Si quiebra, encontraré una nueva empresa para seguir trabajando. El tráfico a lo largo de la carretera era muy denso, y Huea y yo tardamos más de una hora en llegar al mercado nocturno. Después de salir del auto, nos separamos y compramos la cena por separado. Compré arroz con pierna de cerdo y hueá se acercó a la tienda que vendía sopa de panceta de pescado, pero cuando regresó no pude evitar levantar la ceja con sorpresa. Lo vi de vuelta con una bolsa de plástico con una botella de cerveza fría.